Governu sei atribui sertifikadu oin-rua ba funsionáriu públiku ne'ebé mak tama ona ba idade reforma obrigatóriu. Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten ba funsionáriu 1000 resin ne'ebé mak tama ona iha idade reforma obrigatóriu iha fulan Janeiru tinan 2026, no governu sei atribui sertifikadu oin-rua ba sira. Tanba funsionáriu reformadu sira-ne'e barak mak fó ona sira-nia kontribuisaun ba Estadu. No daudaun ne'e ministériu ida-idak halo despedida ba funsionáriu reformadu sira-ne'e. Liga ho funsionáriu públiku sira ne'ebé maka sei tama ba idade reforma, 65. Hanesan ita-boot sira akompaña, por volta de 1985 maka reforma hahú husi 1 de janeiro de 2026. I prosesu reforma ida-ne'e, ita atribui sertifikadu rua. Sertifikadu ida husi Komisaun Funsaun Públika, ne'ebé maka deskreve kona-ba sira-nia saláriu, pensaun nian. Maibé importante ida maka sertifikadu ne'ebé maka mai husi Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, nu'udar sertifikadu de gratidaun, sertifikadu de apresiasaun ba sira-nia kontribuisaun durante sira-nia servisu tomak. Entaun, iha sertifikadu rua ne'ebé mak sira sei hetan. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika nian hatudu katak, funsionáriu sira ne'ebé mak tama ba idade reforma obrigatóriu barak liu husi Ministériu Edukasaun. Lamberto da Silva, GMN.